วัสดีครับสวัสดีค่ะต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เศรษฐกิจอินไซต์นะคะวันนี้วันศุกร์ค่ะ14มีนาคม2568เรามาติดตามเรื่องราวของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศเช่นเคยนะคะเจอกัน3เวลาด้วยกันค่ะ8โมงเช้าบ่าย2โมงและเที่ยงคืนคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันแอนโทวีรัตน์จิรดิโลกค่ะอยู่กับผมมนชัยวงศ์กิติไกรวันครับคุณผู้ชมกำลังติดตามรายการผ่านทาง True ID Application ผ่านทาง Facebook Fanpage TNN Live ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยครับที่ YouTube Channel TNN ออนไลน์คุณผู้ชมคุณธีวิรัตน์ครับวันนี้เรามีสัมภาษณ์พิเศษผู้บริหารของกลุ่มลุฟทันซ่าธุรกิจการบินโลกในมุมมองของลุฟทันซ่าเป็นอย่างไรโอกาสสำหรับการเป็นศูนย์กลางทางการบินของประเทศไทยเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันนะครับค่ะเดี๋ยวให้คุณมนชัยเล่าให้ฟังนะคะก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปที่เยอรมนีกันหน่อยหลังจากที่พรรคอนุรักษ์นิยมชนะการเลือกตั้งนะคะทางด้านของสถาบันเศรษฐกิจ IFW ของเยอรมนีก็มีการปรับคาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจใหม่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะย้อนไปค่ะเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาสถาบันเศรษฐกิจ IFW ของเยอรมนีได้คาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจ GDP ปี 2569 น่าจะอยู่ที่ร้อยละ 0.9 ค่ะแต่ว่าล่าสุดปรับใหม่นะคะมาอยู่ที่ร้อยละ 1.5 การปรับเพิ่มคาดการณ์ GDP ของเขตเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดของยุโรปนะคะอย่างเยอรมนีในครั้งนี้ได้แรงหนุนจากการใช้จ่ายของภาครัฐค่ะหลังจากที่พรรคอนุรักษ์นิยมของฟริสตริชแมสชนะการเลือกตั้งทาง IFW ก็ยังยืนยันคาดการณ์ก่อนหน้านี้นะคะที่ประเมินว่าเศรษฐกิจเยอรมนีจะเผชิญกับภาวะซบเซาในปีนี้เนื่องจากปัญหาเชิงโครงสร้างยังไม่คลี่คลายในระยะสั้นท่ามกลางการแข่งขันด้านการค้าระหว่างประเทศแล้วก็ยังมีภัยคุกคามจากสงครามภาษีด้วยทางด้านของแมสค่ะว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเยอรมนีจากพรรคอนุรักษ์นิยมก็มีแนวโน้มที่จะกระตุ้นการลงทุนด้านการป้องกันประเทศและโครงสร้างพื้นฐานโดยขณะนี้เขากำลังทำงานแข่งขันกับเวลาในการขอรับการสนับสนุนจากภาคอื่นๆเพื่อเพิ่มการกู้ยืมเงินของภาครัฐเขาได้รับการสนับสนุนเบื้องต้นนะคะจากพรรคสังคมนิยมเพื่อประชาธิปไตยเยอรมนีหรือ SPD แต่ว่าจำเป็นต้องโน้มน้าวใจสมาชิกรัฐสภาท่านอื่นๆค่ะที่กำลังจะพ้นจากตำแหน่งสถาบัน IFW ก็บอกนะคะว่าการคาดการณ์เศรษฐกิจสำหรับปีหน้าจะคำนึงถึงแผนที่ตกลงกันในการเจรจาระหว่างพรรคอนุรักษ์นิยมและ SPD ซึ่งได้ดำเนินการบางส่วนแล้วและนโยบายการคลังก็มีแนวโน้มจะดำเนินไปในทิศทางที่กว้างขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะเยอรมนีเป็นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญในการขับเคลื่อนสหภาพยุโรปที่วันนี้มุมมองก็เปลี่ยนไปแล้วสำหรับสงครามการค้าและปัจจัยทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับยุโรปต้องพึ่งพาตนเองมากยิ่งขึ้นพร้อมกับวิธีคิดใหม่ของเยอรมนีด้วยครับพักก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามสัมภาษณ์พิเศษของกลุ่มลุฟทันซ่ากันครับโลกหลังยุคโควิด -19 เป็นยุคที่ทุกคนกลับมาใช้ชีวิตเหมือนปกติแล้วนะครับเดินทางไปมาหาสู่โดยเฉพาะธุรกิจเครื่องบินธุรกิจสายการบินก็เติบโตเป็นอย่างดีตอนนี้สายการบินเพิ่มเครื่องบินกันจำนวนมากนะครับทั้งการบินไทยของบ้านเราสายการบินอื่นๆทั่วโลกก็สั่งเครื่องบินจนกระทั่งเครื่องบินผลิตไม่ทันเลยทีเดียวมุมมองของสายการบินขนาดใหญ่อย่างกลุ่มลุฟทันซ่ามองโอกาสสำหรับการบินในประเทศไทยเป็นอย่างไรมองภาพรวมธุรกิจเป็นอย่างไรท่ามกลางปัจจัยทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ภูมิเศรษฐศาสตร์แบบนี้รายการเศรษฐกิจอินไซต์มีโอกาสไปพูดคุยกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของกลุ่มลุฟทันซ่าอย่างคาร์สเทน โชว์มุมมองของเขาเป็นยังไงไปติดตามกันครับโลกหลังจากยุคโควิด -19 กิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆกลับมาเป็นปกติรวมทั้งการเดินทางทั่วโลกทั้งเชิงธุรกิจและการท่องเที่ยวที่เติบโตอย่างร้อนแรงสมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศคาดการณ์ว่ารายได้รวมของอุตสาหกรรมการบินปี 2568 จะแตะ1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น 4.4% จากปี 2567 คาดว่าจะมีผู้โดยสารมากกว่า 5,200 ล้านคนเพิ่มขึ้น 6.7% และปริมาณการขนส่งสินค้าสูงกว่า 72 ล้านตัน
เอเชียแปซิฟิกเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในแง่ของปริมาณการขนส่งด้านผู้โดยสารโดยผู้โดยสารชาวจีนคิดเป็นสัดส่วนกว่า 40% ของภูมิภาคนี้ที่เติบโตมากกว่า 18% ส่วนหนึ่งมาจากการกระตุ้นตลาดจากการผ่อนปรนข้อกำหนดวีซ่าสำหรับการเข้าประเทศหลายประเทศรวมถึงจีนเวียดนามมาเลเซียและไทยกลุ่มลุฟทันซ่าธุรกิจสายการบินขนาดใหญ่จากยุโรปที่ครองส่วนแบ่งตลาดถึง 82% ในเยอรมนีและเป็นอันดับที่ 2 ของภูมิภาคยุโรปโดยมีขนาดสินทรัพย์มากถึง 45,000 ล้านยูโรมีพนักงานมากกว่า 97,000 คนทั่วโลกรายได้ในช่วง 9 เดือนแรกของปี 2567 ที่ผ่านมามีมากกว่า 28,000 ล้านยูโรอย่างไรก็ตามการแข่งขันของสายการบินในปัจจุบันเข้มข้นมากประกอบกับต้นทุนการดำเนินงานที่สูงแต่กำไรต่ำการบริหารจัดการจึงไม่ง่าย Well, we are quite optimistic for 2025. If I may speak maybe first about the whole industry, this will be the first time where the industry will make more than $1 trillion in turnover. Nice. More than 5 billion passengers are expected in 25. So also Lufthansa Group expects to grow 5% this year. We will grow the fleet towards 850 aircraft with new aircraft every 2 weeks and huge investments also in product. So that shows our optimism for this year, indeed, including Thailand. I see, and you're here with me in Bangkok, Thailand, and why you choose Thailand and how it's important is in Thailand? Well, Thailand actually is the one place in Asia Pacific where we fly to the most. We fly to Bangkok up to 5 times a day. 10,000 seats every week we bring to Bangkok with our airlines from Munich, from Vienna, from Zurich, and now also from Rome after ITA from Italy has joined the group. So it was a natural place to bring the whole management together and talk about the future, not just the future of Thailand, but also the future of Asia Pacific. And again, that's where Thailand plays a huge role for us. How is it, especially leading the organization with, as you once said, how could I say, low yield, competitive business, and of course, inflated cost? Well, it's a very competitive industry, and it has always been, especially since there's many government-owned players in the industry as well. So it's not a fully privatized industry around the world. But the answer to these challenges by the Lufthansa Group have always been premium. Be as much better as we are more expensive. And producing, of course, out of Switzerland, Austria, Germany, we surely have higher cost in our bases than other airlines around the world. But with our focus on premium, not just hardware, seats, food, airplanes, but also software, our people, our dedication to premium, we have been able to become number 1 in the world outside the US. And we are definitely planning to stay on that position and even expanding with more than 40 billion euros turnover for the first time this year. So definitely we are trying to foster our number 1 position in Europe and the rest of the world with at least the potential, I think, to grow further. We just added another airline to the group by investing into ITA Airways from Italy. So there is organic growth and inorganic growth. That's another recipe for our success. อย่างไรก็ตามปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ส่งผลกระทบกับทุกธุรกิจรวมทั้งสายการบินด้วยทั้งปัญหาการสู้รบในพื้นที่ตะวันออกกลางการแบนเครื่องบินของรัสเซียรวมทั้งปัญหาสายการบินอ้อมไกลกว่าเดิมเพื่อเลี่ยงน่านฟ้าของรัสเซียซึ่งดูเหมือนปัญหาเหล่านี้จะได้คลี่คลายลงแล้ว Well, let's start with the Middle East, where fortunately after the ceasefire, we were able to reopen our operations. So we already started to fly again to Tel Aviv since the beginning of this month. The end of this month, we are planning to go back into Tehran, Iran, and then at the end of March, we are even opening up our flights to Beirut again. So when it comes to the ceasefire in the Middle East, fortunately not just for the people in the area, but also for our company, we have been able to go back to what we had done before. When it comes to the Russian overflight and the Russian airspace, of course, it will all be subject to the talks between the United States, Russia, and the EU, which are currently being aligned. Of course, we are ready to go back to Asia in the direct way because we are experiencing up to 3 hours of additional flight time circumnavigating Russia. So
let's keep fingers crossed, of course, first of all for the people in Ukraine, but then also our industry and our passengers will benefit. Are we seeing the light at the end of the tunnel? I think this is up to the politicians to decide, but Right. at least the Lufthansa Group is ready. And if I may get the connection, in a world with so many crises around, people connecting people and cultures and economies, what we in aviation do, has become more important than ever. This world is a more peaceful place when people visit each other, people talk to each other, and people fly to meet each other. So I think there is a link between what we need in terms of peace to do our business properly, but also there is a contribution of our industry into making the world a more peaceful place. So I think there's ways both directions, and Right. that's why we keep fingers crossed for 25 to be Sure. a good year in this regard as well. อีกความท้าทายของกลุ่มลุฟทันซ่าคือการรับมอบเครื่องบินฝูงใหญ่จากผู้ผลิตเครื่องบินซึ่งมีปัญหาการส่งมอบที่ล่าช้ากระทบกับการดำเนินงานซึ่งปัญหานี้เกิดขึ้นกับแทบทุกสายการบินทั่วโลก We know about the aviation industry, right? Ordering planes are a bit hard, but getting plane are harder. And what about you? What about Lufthansa? How is your situation? Well, there's two sides to this matter. Actually, we have the largest number of airplanes on order ever. 250 airplanes we have ordered. More than 100 of them are wide-body long-range airplanes. So these are record numbers for Lufthansa. More than 4 billion euros a year we are investing into airplanes. But at the same time, we have enormous delivery delays from the large aircraft manufacturers. So we are alone in Lufthansa, we are waiting for 41 Boeing wide-body airplanes, which we had expected to fly already this year, which are now coming over the next couple of years. We see delays in spare parts being available. Engines are delayed or have to maintain additionally to what we had planned. So it's tough on the supply side. Right. At the same time, it's a very healthy demand environment in our industry. So I think in terms of our shareholders, also moving forward, we're having a few good years ahead of us. วันนี้ประเทศไทยประกาศเป้าหมายสู่การเป็นศูนย์กลางการบินโจทย์ที่สำคัญของเรื่องนี้คืออะไรและสายการบินขนาดใหญ่มองโอกาสทางธุรกิจที่ประเทศไทยอย่างไรบ้าง Key is a functioning airport. Right. An airport which allows safe, reliable, on-time operation. That's, I think, one requirement. Second is to have the right staff available. Lufthansa, for example, employs more than 600 people here in Thailand, also helping us to facilitate operations on the ground at the airport to make sure our passengers have smooth connections. And you need partnerships of airlines. So Lufthansa is not only working with Thai Airways, a founding member of Star Alliance, but we're also working with Bangkok Airways. We have code-shares in place to make sure that our people have a smooth transfer when they want to go on. So I think these things have to go hand in hand to allow an airport to become a regional hub, and we are absolutely happy to support Bangkok and Thailand in this regard. Right, and let's talk about MRO, which is one of your successful part. How could Thailand promote and improve our MRO? Yeah, MRO stands for maintenance, repair, and overhaul, and that implies there's a lot of labor involved. So we in Lufthansa Group, owning Lufthansa Technik, go around the world where there is high qualified and affordable labor around to perform maintenance, repair, and overhaul activities. So I think Thailand is well placed for that. You have a well qualified workforce, high percentage of young people willing to learn, and Lufthansa Technik is looking into doing more business in Thailand with local partners. And that, I think, is a thing which is a future industry also, not just for the Lufthansa Group, but also for Thailand, because aviation is one of the most and fastest growing industries in the world. The number of airplanes probably will double in the next 25 years. All these aircraft have to be maintained. So I have optimism for Lufthansa Technik, but I also have some for Thailand playing a role in this industry. How do you see your business opportunity here? Well, we are now serving Thailand for 65 years, so actually a little anniversary as well. And it's the one place in Asia Pacific where we fly to the most. 10,000 seats we offer every week.
We connect Bangkok not only with the Lufthansa home market in Munich, but also with Switzerland in Zurich, with Vienna in Austria, with Rome. We also have a flight from Zurich to Phuket with Edelweiss. So this is really a very important place in the global route map of Lufthansa Group. And we are looking at extending it. As we just decided to extend the Airbus 380 operation, which we have to and from Munich, for another month in April because it works so well. We have decided to bring the Airbus 380 back next winter because of the success of this year. And also, very important, we see more and more cargo being operated out of Thailand. So the China plus X strategy, where more and more manufacturing takes place around China in this part of the world, of course, our cargo operation takes advantage of. ธุรกิจสายการบินเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงสูงเพื่อให้บรรลุสู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนจึงต้องใช้ทั้งเทคโนโลยีและนวัตกรรมรวมทั้งเชื้อเพลิงจากพลังงานทดแทนด้วยซึ่งยังต้องใช้เวลาในการสื่อสารและสร้างเครือข่ายผู้บริโภคที่ตระหนักรู้และให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ How do you think about sustainable aviation fuel SAF? Is it your favorite? Well, my favorite way to reduce CO2 emissions is to have modern technology in our engines, in our aircraft, in the way we operate to reduce the amount of fuel we need in the first place. It saves cost and it saves CO2. For the remainder, the second best thing is to use sustainable aviation fuels, indeed, which are only available in limited quantities and at this point quite expensive. So we have now offered our passengers green fares where they can add a few dollars, euros, pounds, whatever, baht to their tickets to allow us to buy sustainable aviation fuels on their behalf. And already 4%, so 1 out in 25 passengers are choosing these green fares with an increasing trend. So I think we'll see more SAF over the next years to come. ได้มุมที่ค่อนข้างครบและน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับอุตสาหกรรมการบินของประเทศไทยนะครับนอกจากนี้ยังได้มุมเรื่องการลงทุนและก็การพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยครับถือว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะคะกับบอร์ด BOI ที่อนุมัติซันโวด้าค่ะเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ระดับโลกนะคะมาตั้งฐานการผลิตที่ประเทศไทยค่ะมาดูการอนุมัติของบอร์ด BOI กันหน่อยนะคะกับซันโวด้าค่ะผู้ผลิตแบตเตอรี่นะคะท็อป 10 ของโลกมาตั้งฐานการผลิตครั้งแรกที่ประเทศไทยค่ะเรื่องนี้คุณนฤทธิ์ เทิดเสถียรศักดิ์เลขาธิการของ BOI ก็เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายโดยมีคุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานได้มีการอนุมัติให้การส่งเสริมลงทุนแก่บริษัทซันโวด้าออโตโมทีฟเอเนจีเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดซึ่งเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ระดับเซลล์สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าและระบบกักเก็บพลังงานอันดับ 10 ของโลกจากประเทศจีนซึ่งก็จะเป็นฐานการผลิตแบตเตอรี่เซลล์นอกประเทศจีนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของกลุ่มซันโวด้าด้วยมูลค่าเงินลงทุนกว่า 50,000 ล้านบาทโดยจะตั้งโรงงาน 2 แห่งค่ะที่จังหวัดชลบุรีและจะมีการจ้างงานบุคลากรไทยรวมกว่า 4,000 คนในจำนวนนี้เป็นวิศวกรและนักวิจัยไทยกว่า 900 คนทางนี้คาดว่าจะสามารถเปิดสายการผลิตได้ภายในปีนี้นอกจากนี้บริษัทก็อยู่ระหว่างการพิจารณาดำเนินธุรกิจรีไซเคิลแบตเตอรี่ในประเทศไทยเพื่อเติมเต็มห่วงโซ่อุปทานการใช้รถยนต์ EV และรองรับการจัดการแบตเตอรี่ที่เสื่อมสภาพของผู้ใช้รถยนต์ EV ในอนาคตอีกด้วยทั้งนี้ค่ะซันโวด้าตัดสินใจลงทุนโครงการผลิตแบตเตอรี่ในระดับเซลล์สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV และระบบกักเก็บพลังงานหรือ Energy Storage System นะคะ ESS ในประเทศไทยทั้งผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศแล้วก็ส่งออกไปตลาดในต่างประเทศเพื่อที่จะรองรับความต้องการใช้แบตเตอรี่ของกลุ่มบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าทุกประเภท
รวมถึงความต้องการของกลุ่มผู้ผลิตระบบกักเก็บพลังงานที่เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดจากเทรนด์การใช้พลังงานสะอาดที่เพิ่มสูงขึ้นโดยฐานการผลิตในประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในโรงงานผลิตแบตเตอรี่ชั้นนำที่มีเครื่องจักรและเทคโนโลยีทันสมัยที่สุดอย่างเช่นการควบคุมและปรับปรุงสายการผลิตผ่านระบบโรงงานเสมือนจริงที่จำลองโรงงานทั้งหมดมาควบคุมประเมินและปรับปรุงในระบบคอมพิวเตอร์หรือระบบการผลิตอัตโนมัติเน้นการนำเทคโนโลยีขั้นสูงมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการผลิตควบคู่กับการลงทุนด้านการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องค่ะเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับและน่าจะเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญที่ช่วยเติมระบบห่วงโซ่อุปทานสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV ให้กับประเทศไทยด้วยนี่คือรายการเศรษฐกิจอินไซต์วันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการคุณทวิรัตน์ผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนขอให้มีความสุขกับสุดสัปดาห์นะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ